Bungut ci mabalik. Bungut ci mabalik. Aduh. Eh. Bungut. Ci dadi cicing, ci sing bisa. Kan cicing. Bos, cicing ci. Waduh nih. Sing ya. Cicing. Cicing. Cicing lah bos. Bos. Bener kan ci bos cicing? Tadi no, nah. Cicing ci bos. Nah, dia nak tebang cicing ci bos. Nah, ini bos. Ini cicing. Nah, cak kelinci kan bos. Ini nak mati lén munyin. Oke. Bek, bek, bek. Serino ya. Ya. Pesuwun. Kebus awak cang. Halo, ci, ci, Bu. Pilih Pak. Oyong malu. Ini soalnya jalan cicing. Wéh. Ci, aduh. Bungut ci mabalik. Bungut ci mabalik. Aduh. Eh. Bungut. Ci dadi cicing, ci sing bisa. Bungut, bungut. Nih, ini bener. Ada kan? Apa kok sih bungut ini? Dia bos, halo, coba. Udah gitu. Nganggo bungut sing bisa. Hebat. Ci perlu pelatihan cicing, ci. No, mabading bungutné. Ini mabading. Bungut dia di tengah, bungut dia di sisi. Oh, belum kebal bungut, kebal bungut. Tebe, dua, dua, be. Mata, nah, mata. Eh, duh, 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 duh. Duh, duh, Bapak, ci. Ingat. Mirip bungut ci, no. Jangan bekorot bungutnya. Jelek, jelek apa bungutné, wong? Biar cang jelek-jelek kena bos, cang. Aduh. Bos. Cang bos. Né cicing. Cicing lah bos. Ada apa cicing? Oh, cicing bos ini. Bos, bos cicing. Oh, bos cicing. Kan bos cicing. Ci, kan cicing. Bos cicing, ci. Waduh, nih. Sing ya. Cicing. Cicing. Cicing lah bos. Bos. Bener kan, ci? Bos cicing. Tadi no, nah. Eh, cicing, ci, bos. Man, cicing, ci, bos. Nah, dia nak tebang, cicing, ci, bos. Nah, kéné, Bos. Nah, né bos. Né cicing. Nah, cak kelinci kan, Bos. Yang bahaya nih. Bahaya nih. Cicing galak nih. Heeh. Kéngkén, ci. Maju dini. Asal macam-macam. Penyapa dia besi? Ho. Dong orang. Auk pertama, menék. Auk kedua, duun. Bongkok, kok. Kok. Nih, kong kedua tun. Dong kong kong. Dong kong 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 bulan nasi pang tengkleng bulan. Ah, bulan. Ci macan. Bocah macan, ci nak ngomong gitu. Ci siap, ci dah. Cicing belar aja mau latihan cicing. Mencolon arang. Yén to yén ada liak, yén ada mati lén munyin. Oke. Bik, bik, bik. Serino ya. Ya. Cing serino tuh. Yén cicing nepuk cewek. Ingat. Bergaya. Kong pertama, nek batis. Kong kedua, tuun o bulan maro. Kong. Kong. Sinyoh nih. Kong aji bengkong saja nih. Eh, ci ditu cara di cicing. Tuh. Cicing sing maan pelatihan. Jangan di cicing situ. Aduh. Kok kursus mau 3 bulan sih kursus cicing. Ya, kalau tangkil jani. Ah. Sing amah. Hah? Sing amah. Dong amah puasa malu. Ayah sih. Nah, apa? Apa? Nah. Ya. Betara nyang enggal pesuwut. Jadi, kebus awak cang. Ngeluh, ci, macan. Ci boleh. Pilih pakai. Nyerah aku, Ibu, nyerah. Boreng milih pakaian ané kéné, pang mantis. Ci pesawat. Macan. Gak. Nggih, nggih, nggih. Kalau tangkilin. Nang. Gak cicing. Nang, nang. Nang. Kencing. Kencing lengah ini. Mamitang lugra titiang Ratu. Taruh. Bang sajan. Mamitang lugra titiang Ratu Betara. Putran Jaryo malinggih riki ring Art Center. Adah. Toh Langkir. Ring Toh Langkir. Ring Toh Langkir. Durus mau ngupalungguh Cokor Déwa titiang sampun nyat pada sareng. Inggih kemati. Sareng cicing sareng. Durus, durus mau ngupalungguh Cokor Déwa. Iya, tetenan lén. Sang Anggaraksa, ngwasita yatuh wonten ing Toh Langkir. Wénten niki ring jagat Toh Langkir pinaka wasa-wasi bumi. Wé, palayan lejah tuah.